เอาอีกแล้วเหรอเชอร์ลีฟไอ้กล้องจัดเชอร์ลีฟมาเหรอยังคอมนี้เหมือนเดิมหรอนี่ไงเห็นป่ะแถบแล้วใครคอนแทควะ โอ้ยไอ้คิวขาโผล่ดิ กล้องคอนแทคแล้วก็ อุ้ย เนี่ยตาย That's not the start you want. Jip boys open up onto Margaret and Sephiroth also chiming in as well. It's a tough day for QTD, but they do manage to run Kahlua down. เช็คป่ะ This is going to be tough. It's a very, very deep position. I don't know that you're necessarily going to clear that full sense. Oh, it looks like they will try to. Jip boys does end up losing his life to Messiah, and now Pretty knows he has to go on the chase. The time is โอ้เลยเฮียนี่ดิดลิ้นจัดไอ้เฮียมียาศาสตร์มีสายา By virtue of having to chase Messiah down there, but also gets put down. They stun it, knowing that that's the most likely angle. It's impressive. Good nade stun. Do they check close left? Oh mate, they ain't checking that. Oh, they ain't. Damn, they check it. Wait, is this team legit? This is looking pretty good. QTD happily able to get themselves into that B site without too much difficulty. Well, they lose one. Sometimes you gotta overheat. Around maybe going hunting a little bit too hard there for that final kill. Still probably would be 2 more though, as long as I believe QTD doesn't lose a second weapon. I think they still be pretty decent for potential bonus. Not bad, not bad, not bad. Goes to Razor. All plans. That was. สมัยมันมาแรกๆอ่ะ That's all good. Plenty of time to recover from that. อุ้ยมาร์กาเล็ตเต้น Just given a bit of an opportunity there by ตัวเลื้อยอยู่แล้วตัวเนี้ยระวังเลยมาร์กาเล็ตเต้นอ่ะ เรียบร้อยเลย ตัวเลื้อยด้วย Leaves Kahlua a little high and dry over towards this A site, hoping to. ซาต้าคิวทีด็อกโดเนทมา30 บาทไอ้ได้ไหนบอกไม่มี2เซนปตลนะไอเตี้ย โอ้ยพี่มี่ No man's land. โอ้ย A couple of duels in typical Primi fashion. วัด เจเจโดเนทมา30 บาทถ้าแพ้อีกวันนี้มึงจะเอาตำรวจไปโบกรถทัวร์หน้าแคมป์ อันยองกับอาริกาโตะอาริกาโตะขอบคุณด้วย Same thing again. I mean, it's so quick with the 3-2-1 swings, instantly taking bits of space on towards an A crunch, but Killa alongside Sephiroth are here to hold off. ยังมีอีกชิ้นเลยล่ะยังมีอีก Just ชิ้น so unexpected. Easy kill โด for น him. 1-2 Okay,โอ้แล้วต้องบีกอดคอเดินกันมาเลย3คนโดนว่ะ QTD โดนรอบนี้รอดยากว่ะรอดยากว่ะ 1 for 1's not going to be good enough here for QTD. Certainly not when Jip Boys is able to double down there. Messiah is going to just try to salvage the situation somewhat. Jip Boys low. หัวกันเลยนัดแรก Chases him down. He might be able to at least claim another ไม่มี kill. ตัวเลยอ่ะหัวอย่างเดียวเลยอ่ะ Back on his head. See if he can มีตัวละ find anything that unfortunately มาร์กาเล็ตชื่อคุยบอกมาร์กาเล็ตนี่เด็กเก่าหนองชิมนะ It's going to work out quite nicely right now. Grabnet and โอ้ย everything. มันใส่ของเบรกดีนะมาเรียบร้อย But cover from Primi. เรียบร้อย Very good cover from เรียบร้อย Primi. In ดูดิ fact, it's more than just that. A 3-way and จะมาวัดอ่ะมันจะมาวัดได้เฮี Way ย too easy of a time ประหยัด right ฟาร์ม now. เลยแล้วกัน เฮียไว้ก่อนเลย 4K. He looking for the and aid, really bro. nothing เฮียมึง to ต้อง be ปั่น said หัว on มัน the เว้ย behalf of ฟูลเซน QTD. น่ะ You're starting to. มึงต้อง I ปั่น think หัว at this มั point น get a little bit concerned. He looking for the Full aid, sense, It feels like bro. the individuals online. Hey, For Primi he as looking well. for the aid, bro. Makes it look so easy, and that's not the first time, right? รีบฟาร์มกันเร็ว A couple of multi เข้าไปเจออะไรเจอ DFM เหรอ as well, where we DFM got 2K over DFM towards โอ้โห Jip Boys had a อ๋อ 2K. เจอที่ You วัน know, เหรอ you're kind of starting to see these moments where it feels like แต่ถ้า full พี่ sense วาง are เสร็จ getting ได้ไป more เจอหนอง than ชิมต่อ just the standard one, and they're doing it pretty consistently, and they're doing it อ pretty ย่างนี้แหละ มันไม่ง่ายหรอก มีโอกาสจะให้เข้าแบบชนะหนองชิมไปแล้วอะตอน It's going to be a map that is ตอน gonna คุม be เตะ Playoff อะไอ้เหี้ย pretty quick. จะเข้าเพลย์ออฟนี้ชิวๆนะ ไอ้เหี้ยไม่เอาไอ้เหี้ยต้องลงมา I do kind ล of งมา like โดนกันดู up against the pit. Good investment from Kahlua. Let's see if You can't ends up force paying through off. You this. get the paint Guys, chill go for through as heaven. well, but you're on happy Go for heaven. to just wait and chill. Guys, A go for flash in heaven. his face now, a boombot They're to try to push crazy those to players try back force out through this. as How's he well. been killed by a Jip Boys even boombot? claiming Hello? a kill with it. Messiah's found the double. It might not be enough though, as Full Sense are still finding what they need on the way in. Good damage onto Kahlua, but now it's all PKM and he can't get it What is done. going on here? At least in terms of the kills, but hey, he wins the round. No They're time too for Full slow. Sense. They can break their way into the B site, seeing as it was so successful last time around. Again, it is Cruz and Primi's that gonna have to try and defend this site. Primi dropping down to back Cruz up, โอ้ but คิดเปย์ไว alive to Kippe. It's Messiah Oh. again as well into that kill. มาดิ Unfortunately, not enough done this time by QTD.
Jip Boys will finish it off. เบิร์ด Run. ร้อยฟอกรู้ครับผมมาเรียนทำงานตรงนั้นผมไม่เกี่ยวกับมาการเล่นหรอกมันเกี่ยวกับยี่ดัมบีมันคือดัมบีตอนนั้นน่ะนะครับมาทำอะไรผิดครับผม Definitely แล้วเขาจะออกเซตมันไม่ได้ชอบแต่อยาก ก่อน ได้กินซูชิแน่ผม Or at สูตร least แน่ ต้องออกลงหน่อยไว้ก่อน pressure now. QTD Oh, looking for it, but very awkward. เล่งเกม Into a whole lot of nothing, unfortunately. And so in the end, QTD gonna have to go for plan B, which is actually the B หรือว่ามัน side. แบบแข่งมาซ้อมมาเล่นเร็วมันเวิร์ก It's ว่ะ not a bad shout at all. It's got them some space. Space in a good position as well. Does have Margaret. อินติ ต้องออกตัวแรงสักหน่อย ต้ กั อน ง นี่ ใช้ ทู นาวินสุดท้ายละ QTD with a pretty decent post plan here. Snakebite's going to go forward. That's going to try and disrupt this retake attempt from Full Sense, and a smoke down now as well. เพิ่ม Jip Boys will vault if he gets one kill. Cosmic Divide though for Full Sense. อุ้ยแล้วแฟดไม่โดนด้วยเช็คแน่นอน Sight in half, and Kipe with a bit of work to do here. Just going to be swung by multiple. Messiah again continuing to have a bit of an impact. ฮะ Only with that stinger. QTD are making Full Sense really work for this round. Messiah's found himself another enemy out. He's managing to do it. Eventually does get brought down, but time is becoming a real factor. You thought he was out of bullets. He's got to reload. There's no time for the defuse here. แม่งหมดทุกแบบ A very messy round. หมดทุกแบบ Back down to their level, and they managed to grab that final round of the half. ไอ้แรดมันจะเล่นโบว์เกมอ่ะกูอยากรู้ ทำไมผมว่าบุกได้ว่ะมันบุกชอบมันบุกกันโหดด้วยอุ้ยเก่งเฮียนี่คือการไว้ใจเพื่อนนะนี่เฮียเก่งสอนเลยว่าทีมเวิร์คเขาเล่นกันยังไงสัตว์มารู้เลยเพื่อนยิงบูมบอทให้อุ้ยจะยิงหัวแถบไม่ด้วยสัตว์คิปเป้อดเล่นปะแต่โดนยิงหัวแล้วบีเมนมาการเล็ตมาไม่ทันด้วยอย่างนี้เอ้ยรอ Now Cruz able to strike onto Margaret, so that's neat. หรือว่า2 ต่อ Bring it back to a 3-on-3. 1 ตัวน่าจะได้บอมไหม Get a เรา little ต้อง more ตัววาง difficult here for QTD on the retake. Flash out there from Messiah to try to get them into the side, but they really haven't got a whole lot of space at all. Primi up close and personal. Again looking for this duel against Yoran. Kalua and Cruz have โอ้ยมาแล้วเว้ย1 6 let's go บอ Everybody หัวทุก getting เม a ช piece of the pie there. Headshots all across the board. ขึ้นหัวทุกคน ที่มาร์กาเล็ตตั้งเหลือ700จะเล่นจัดไอสัตว์ดูออกเลย ตาหน้ามันเล่นจัดเลย นะโอ้ ถึงกระบาล ไอฟ้าเล่นสไตล์นี้อยู่แล้วสไตล์ไอแบบว่าให้สติเนลเดินหาในแผน So move themselves back off to A or เย continue to fight อะ over ที here ม towards B. That Rồi, fight team. is coming to them whether they Ui, chẹp want it dữ nè. or not. ใจเย็น Primi มาล่าแล้ว in the มาล่าแล้ว got the ส spike วย โดนล่า Kalu's got the โดนล่า spike รอยยิ้ม next to him, I should มี say. ตัวฮะปืน Either แรง way, จัง they're committed to the B side now, that's for sure. เฮ้ย เทคหน้าบี มันเทคหน้าบีนะแต่คือเมื่อกี้มันเดินก่อนเทคหน้าบีครับ There's the first. อ๋อไม่มันคือไอ้นี่เดินก่อนแล้วฝั่งเราจะได้ข่าวว่า Found มัน himself a มา rifle as well, trying to draw ไม่ out ได้ the เข้าอะไรเลย piece, ครับ but gets his timing wrong, and Cruz will เมื่อ put him กี้เรา down. แค่ 9 to แบบเฮ้ยดีออนอยู่นี่ หน้าบอมเลย ไปทำปิดไปบีทันไปบีทัน โดนติดได้เลยคิว มันอยู่เฮเว่นเยอะ เดี๋ยวเข้าไปวางให้หน่อยเดี๋ยวกูรอ รอมันฝันนะคุมไม่หน่อยรอมันฝัน ไปฝากเพื่อน บางเปิดเฮเว่นด้วย ตันไป สกายออกมาแล้วปะเอ้ยเหี้ยช่วยตัด ตกใจเลยว่าแล้วดิแล้วกูแบ Oh man, nice try. The showstopper also สังกัด invested ก็ in เล the ย Jip Boys. Is going to send น่า him จะแบบเลิก all ทำ the พอ way ดีเลย back. No connection, but it does buy the space for Full Sense that they need to get the plant ดู down. แท็บเดดล็อกเลย ไฟฟ้าเลย คนนี้เที่ยวไหมไม่ครับไม่ได้ไป Sonic sensors Bye. not placed as well. แบบนี้ได้ดู Lurking, ฟิโต finds ฟูเซนละ value. No success there from Ui. Messiah. Job gets even tougher here. โอ้ยดูดิ The QT dig as they try to filter their way into เด the ล็อก side, มา but ว่ะ it คิว feels a มันเริ่ม little เข้าข้อกับตัวนี้แล้วเหรอ discombobulated. You know, they're going one by one. Full Sense Yeah. making ผมตั้งแต่อยู่นีโอ สวัสดีครับทุกคน ครับผ สวัส ม ดีครับ นีโอลูชั่นลิลิกครับผม And they're on the hunt พี่เถียน as well. Primi นำทีมโดยพี่เถียน skulking right behind. เฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรวะ And he finds him โดน both. ฟาร์มไอ้เหี้ย Oh boy. ตอนนั้นใคร Discombobulated ตึง is อ่ะ right, Jordan. Oh ตอน my บ้านเราเหรอ goodness. Shell little ไม่ทันหรอก retake moment. มันต้องโอเวอร์ไทม์มาถึง Does come up ได้ with it อะ for this round, but the economy's definitely broken now. And kills being collected upon โอ้ by Shit ให้2 Boys. ไม่ต่อว่ายังไม่ This ถึงว่า map ลุม could be done. Oh, Messiah โอ้ can't ฟ้า get โดนยิง anything ไปเลย done ปะ either up close and personal ให้ there 2 on A. ไม่ I ถือว่า think ลุม you're นะ right, นี่ Quack. I think ปั๊ม at this ปั๊ม point, ไม่โดน Full Sense ตาย is สัตว์ยิงไม่โดนก็ตายไป backdoor way too clean. ที่จะ fuck down bro QTD have not done enough to account for themselves here on split. Margaret last man standing. 1v5 with the Sheriff is just not happening today.
Might give him a bit of a chance at an extra kill in here or there, and then, okay, let's come across for of that wall, plant down. He sets up the trap outside the Cosmic Divide too. Boys for another one onto the side. Down as well. Slowly but surely, this is falling apart for QTD. To finish it off right here and now. Sephiroth also thinking about it, tries to take the fight against Margaret. ชิวๆนะ Margaret was not long for this world, and ไอ้ nor เหี้ย were ล่า QTD มาฟาร์ม on the จัด first map of this series. Full sense finding โอเคกู themselves เชื่อไอ้ไหนแล้วว่า feeling pretty comfortable. ไอ้ตาล ครับ ไอ้ตาลเดี๋ยวตอนทำแผนนะมึงเข้าไปช่วยพวกมันด้วยนะโอเคปะ Down middle. It's a lot of space to take, but Well, unfortunately, the space that they guy's need dead. is over towards the A side, and there is nobody there. Messiah will it's all be picked numbers up though. at the very least. And how ready is Margaret? Start for full sense. Kalua with a little bit of a Mate, Margaret back and can run forth that there corner. against Margaret, who Whoa. eventually does home in And he gets on round the the head corner, of and he can Cruz. reload. Get back on out for a second. Kalua making amends for it. Jip Boys there Damn, he couldn't as trade it well. for that Now one. Full Sense starting to My guy has roll to their way slide nicely into stun the A earlier side there, until I they do feel get like. slowed down by PKM. It is a 2-on-3. Sephiroth coming into play slowly here for Full Sense. They're just waiting for him to get into position. Oh. That is giving PKM Whoa. time to arrive. Once He's again, so low it's though. down to just a solo Sephiroth, and this time I feel it might be a little bit too much. Damn, to ask. bro, Caught what a on the round. He reload. did That is a insane. brilliant He did round so from insane. PKM. มันมีใครสักคน both sides, so กระโดดสไลด์มาหน่อย too much of a bonus for this round for QT Dig. That's awkward for Uran. Couldn't see much. Oh, Jip Boys Hit the clean fuck shot down. to PKM as well. That seems to ever be the ตรง case. กันทีเลยของคิดกันแล้วว่า10 ต่อ by alongside 4ไม่รู้ Sephiroth. อาจจะเป็นไปได้ก็เป็นไปได้หมดแหละอันนี้ผมไม่รู้เลยเพราะเราไม่รู้ว่าพกมันมาจากอะไรอ่ะไม่รู้เลย Also ว่ะ spotted. เป็นจากอะไรก็ได้จากบอลจากโจวี่จากใครก็ได้หมดเลย It should be 2 จาก for สอง him, แดงไป and 5 it เทา is. เอา Skibbe ดี and Margaret both going ๆจาก down. 2 It's แดง just เลยเหรอ Messiah. ไป5 เทาเลยเหรอ At this point, you're hoping เยี่ยมงโหดอยู่แล้วนะเยี่ยมแม่งคือ best case scenario. 2,000% เลยวะ Not going to happen as นะ Primi is locked in with a เยี่ headshot. ย W แต่ And เหมือน so จะมด QT Dig lose their แต่ first round of ให้วันเม็ดจัดไปเพื่อนลูกนี้ดอกนี้น้องเก่ง A walk up here from QT Dig, about to come to a head. It's 1 for 2 so far. Sephiroth looking to hold down this side alongside Primi, and they're doing a pretty damn good job of it. Kalua also chiming in. That's too easy for Full Sense. So it's And it means we're popping this on. into really strong positions. So Wait, more Primi's... space again, and now it's trying to min-max eco. I was going to say, he might get on to... Primi gets out Oh, what a easily. shot, mate. That's a shot Oh from my God, he's Sephiroth, and then he's on for given a a clip. freebie by Kippe. Whoa. Chip Boys That's a little... dealing with PKM nicely as well. It's a rough one for QT Dig, as Messiah also now dropping. And it's just Margaret that, at best case scenario, would Very, maybe very grab nice. himself Dude, one. he hit Brilliant some round from lovely Sephiroth. shots on this. That Solid first round one from is Full beautiful. Sense. Cross. It'll be a bit of a concern for Sephiroth. He's still got that cam, at least a bit of extra info in there, but Cruz has fallen. So QT Dig starting to try to put this one together. Margaret gets in on the flank and somehow gets a second on a Jip Boys there as well. Either they're still trying to rob this operator away. FS ขีดล่างการ์ตูนโดเนตมา30 บาท Any success there? อ่านชื่อผมก่อนครับ คุณแม่จีจังฮะ Receiving end of the อ๋อ next shot. การ์ตูน See whether or not maybe it's him or แม่เอาที่แล้ว Margaret. Oh, Margaret's now in the crosshairs, and so Messiah actually finds แม่เอา Primi. ที่แล้วตูน เดินเดี๋ยวต้องกระบอกมาวันแท็บมันพูดแบบเอาบทพูดมาด้วยอ่ะมันเอาหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ยตายไวมาก PKM out of the picture early on in the piece. อุ้ยไปเขาอยู่บีเยอะพูดเสร็จแล้วตัวมาอยู่กลาง Spot 1 or 2 there in middle. The Trailblazer. เนี่ยดิเจออย่างงี้ไม่กดดันหรอล่าสุดมันคอกันแล้วเอ้ยมันอยู่บีเยอะดีมันขยับมาอยู่กลางกันเยอะเนี่ยแล้วมันแบบมันอ่านยาก Corner เลย here though. Probably a dead man you'd think, but can it be more than one? Oh, Yes, that's is the answer as both Messiah and Margaret will fall, and Cruz has got more than his money's worth out of that position. Just trying to play advanced, but when he spots out 2, that's enough information for you to go มัน peeking. ได้ดีด้วยเหี้ย Nice clean shot. สองคนนี้เอาให้ทำไม Oh, the showstopper Yeah. actually does catch ใจ one เย็น on the way out. That makes this doable for Kippe. เอาแล้วไง Still ขุน got หกเหรอไอ้สัตว์ a คนที่ couple มึ of งรอ players to อะ find, but time is Put him in working loss, in yeah, his favor. รอ At least clean up one. Maybe he can get back out and start to play time. He Hammer, was hammer. spotted, ตาย dealt with. นิ่ง And in the end, it's a whole lot of nothing in the นิ่ง 1v2, นิ่ง unfortunately, จะเอา for ตัวซี QT ที Dig. จะเอาตัวซีทีนิ่งอยู่ Will take นิ่ง the อยู่ round, and that นิ่งอยู่ไว้ก่อนเลย He's ไว้ given ก่อน over. เลย Pretty เอา gets ตัว him ซี one ทีอ่ะ step closer to the dimensional drift.
Second. Oh, that's a nice swing. Or Kippe. still should be on the two. other hand, picking himself up one, and Chip Boys is also here to start to Okay, clean it's all good. house. Nice double onto Messiah and Kippe. And this round in a bit of a shambles for QTD. Unless Sephiroth gets taken down. Maybe, but it's got a bit of a beat. For me, yeah, no, I was watching them. I was like, wait, how? And then I saw the kill. Did manage to calibrate in the end. PKM. It's a nice one-way, that one. Slides across. Not seen that one yet. 1v4 though. I'm not sure that Sephiroth is going to be too eager to really challenge him just yet. Has a little bit of a look on that plan. Yeah, it's starting to look convincing. Into that crosshair, so full sends up to 6. กูคิดถึงเฉิน multiple roadblocks in front of PT Dig. So now they look to พี่แบงค์ก็ไปต่างประเทศเหรอ B site. Chip Boys in position. อุ้ย Position Ui, to đu đi. frag, and that is PKM đu on đi. the receiving end. ดูดิมันจบแล้วมันจบแล้ว That's my มันจบแล้วครับท่านผู้ชมมันจบแล้วครับมันจบแล้วครับ Kippe left alive. ไอ้ที่นี่หมา Really nothing to be too excited about in this round. Chip Boys trying to chase him down. That kill in the end will go the way of Cruz. Full sense now starting to pull ahead at the back end of the half. It was ขอบคุณ okay มาก for สำหรับ QTD to ที่ begin with. จริงๆนะ แบบนี้มันเลย Progression สกอร์ศูนย์กันเยอะเลยเนี่ย Flash out. สกอร์1ด้วยเนี่ย Another smoke down, and that flash over the top, like you say, is going to allowไม่ทัน QTD อุ้ยเอ้า out onto the A side. อุ้ยดูดีทีม And ทีม Kahlua บ้าเลย have no interest in เฮ้ย what มาเล่นแบบ QTD นี้ are เป็น selling. ไม่ได้เป็นตัว Just PKM Oi, and oi, Messiah oi, to try oi, and challenge oi, him. oi. They're getting nothing done. 8 to 4. It ends up being a very good กู half ไม่ปิด for full sense. ลองตีเอครับตัวที่สอง Let's try to get ไป it done ตี on เอ one. แก๊ง There's ยา the ตัวที่ส rotation อง starting to come through over มา towards แล้ว that มาเล็ง B เลื้อย side. มาที่เอช็อต In มาเล็ง from เลื้อยมาที่เอ full ช็อต sense. And a kill now as well. อุ้ยยูหล่าล่าสุดในชีวิตยิงไป30 ตัวแล้ว At the moment, and if it goes their way, 10 ตัวเทียร์แชร์10 ตัวดิ turn ดู into ลัง this ม่วง map จั is ง going to ค be รั a บ very อยาก tough ลง for เรือมี QTD. เรือแนะนำไหมครับ อยาก เรือ แกมเบิลเหมือนฟูลเซน เหลือ10 ตัวครับผม Good for one. One's just not enough to hold on to the site. Margaret biding his time, hoping to try and deny the plant, but spotted out immediately by Primi. And from downtown, Margaret's got multiple angles to really be worried about here. Messiah grabs at least one. That's still not quite enough as Cruz is able to double down and ชนะพกกันนะ Margaret solo. เฮ้ย Oh, he's got a low HP Kahlua on that side, but linking up now with Cruz, and Margaret has been played ring around the rosy with. Cruz will finish it off with the 3K. ทีมล่างให้ Full 3 sets ไม่ take งั้น that 9 to 4 lead. Yeah, Boombop's going to be dealt with easily. Uran's pushed back into the side. Smoke's coming through. Now the wall's up as well. Full sense. Just going to try to make their way into A and see if they can take that space. Kippe gets a Fast nice lap kill. though. In fact, two. It's a little bit over eager and My puts guy's a allowed shot to into send the it. He clone. did alright. Door open for Kahlua for the double. Now it's Margaret's chance Shot. to see if he can do the same. That Guardian Spike planted. still singing around the map. Cruz is actually putting together a very good Must attack win half in 1v1. himself and waiting That's patiently. it, done. That's a really nice round again from Cruz. Dude, they play Yeah. their big He's having Byron. his They day. play retake. ว่าเดินแง้ไปเลย เดินแง้ไปเรื่อยๆเลย เดินกูล็อกซ้ายกูล็อกซ้ายให้ ไม่ต้องเดินข้ามไปนะอ๋อไอ้แค่ไม่ได้แล้วตอนที่ทีเขาดับ ลิงออกมานะ คุณดูทีที่อยู่ ตาย ทีตัวนึงดับให้ เฟอร์อยู่นี่ เบิร์ด ไซเฟอร์อยู่ตรงทีดัก จบอย่างนี้ไปเลย ว่าจบอย่างนี้ไปเลย จนด้วยวิธีต่อไปจบอย่างนี้ไปเลย QTD ฟอสมาไปเลยฟอสมาไปเลย จบอย่างนี้ไปเลยแล้วกัน จบอย่างนี้ไปเลยแล้วกันอุ้ยทีมเขาคอจังเลยเนี่ยอย่างน้อยจะขาดจัดใจคนทำอยู่ครับงานมัน มีในทีมไม่ partial ตาม by มา now เลย with any เอาปกติมันก็ทำเพื่อทีม budget ไง rifles they can get Bulldog Guardian โอ้ย โอ้ยไม่โดน โอ้ จริง ดู ว่ะ มันเหี้ย Margaret's managed to at least get one onto Jip Boys, but space has been taken already over towards that B site in full sense. I'm going to be heading in that direction for the แล้ว plan. Cruz Spike planted. Oi, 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 oi. A little bit of that early info is going to end up just backing off. Playing a little bit safer. Sephiroth able to deal with PKM. ยิงโดนกันทุกคนอ่ะ QTD down on numbers now in เออ full กูจะคิด sense. ทุกคน About to punish them for this final map. Oh. Summit has not Yeah. gone their way at all. Oh. QTD are done. It's 13 to 4. ไปแล้วอ่ะ And full sense will take the victory in their opening จบ game นะ of จบ the นะ play-ins. เดี๋ยวมีใครสงสัยอีกจบ one นะ away from maybe lockingนะครับ in if they're able to take down their next opponents. I believe จบนะ it's QT1, but none.